Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, husu ba líder sira presiza iha rekonsiliasaun ba malu. Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa iha komemorasaun 50 anos proklamasaun independénsia RDTL, sesta-feira ne'e, iha Palásiu Governu Dili. Tuir nia, Timor-Leste proklama ona ninia independénsia ba dala 50, no progresu ba oin ne'e depende ba timoroan hotu nia hamutuk. Liuliu líder sira presiza iha rekonsiliasaun, tuur hamutuk hodi lori nasaun doben Timor-Leste ba futuru ne'ebé di'ak liu. Ohin Señór Prezidente mós hato'o, ita haree ba oin, mas ita tenke agradese ita-nia gerrilleiru sira, ema sivis, vítimas ne'ebé mate durante luta iha ai-laran, sira ne'ebé balu hetan sira-nia naran iha, sira ne'ebé la iha naran, ita orasaun hamutuk ho sira. Parabéns ba povu Timor-Leste, progresus ba oin depende ita hotu hamutuk. Ema politikamente ita tenke hamutuk, rekonsilia ba malu para lori dezenvolvimentu ba povu Timor-Leste. Joven sira, liuliu ha'u-nia lia-menon. Labele ema uza ba interese ema seluk nian. Liuliu estudantes sira ne'ebé futurus líderes do país. Ha'u-nia mensajen mak ne'e. Pás para bele iha dezenvolvimentu iha Timor. Klaru katak ita tuir tinan oin, iha progresus barak sei lori mai, tudu depende ita-nia estabilidade polítika iha rejiaun, no mós polítika iha rai-laran. Ida-ne'e de'it, ne'ebé dala ida tan ha'u-nia parabéns ba povu Timor-Leste tomak. Ya, saudações ita hotu nian, espera katak ita reza ba oin la iha dezastres naturais iha Timor, para dezenvolvimentu bele la'o. Husu para ke iha rekonsiliasaun. Tanba horisehik Parlamentu mós, ha'u komprende katak ita iha atividades barak, maibé líder sira bele tuur hamutuk. Ha'u labele hatete tenke sira líderes nasaun nian, sira mak hatene di'ak liu saida ba rai. Tá bem? Rai i povu, liuliu ba ita-nia juventude. Ida-ne'e de'it. Pronto. Muito obrigado e para Reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál ne'e mós enkoraja joven sira atu labele monu ba ema seluk nia gaiola ba sira-nia interese. Aleinde ne'e, nia mós husu ba joven sira atu kria pás ba dezenvolvimentu rai-laran. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.